pasal tha sang lura bungkuana ziak tu LLP aro khu an khua chu mai pui chuan aman na to na samai sia reilo te a khoin zong zong chu aman kai chu ni tamaya ramlama kang thela buai pasal tha le tlangwal te la in kho kang chu anron mu har sia zau pui ko na an khomi nu naw le mei chia te anron tlan thlen hlota an thede uchawani ber pasal tha be la te luta le an khopa ho te chu bakleng in kholama an tlan vele thunga an bu bal zong zong deuh tho akan ralmek laya khua akang tatlat chuan angai na hrelovin asiam zota mangang taka an tlan thleng ta chu an thu nok hian ni pera nu naw tlan ngai na hrelo kho kang khuin alo ur hlum le hliam ta chu an lo trap chu in la ding pakhan ma alo om lova leido an nei an hriat lo laya an chunga thil lo thleng chuan anor zam lek mai man bo takin nu naw te chu an ko khoma an lal te chung kwa le upamin pathum te chu ralin an man thu po an hrazui le ta chuta meu zong pasal tha pani te chu tual chara an thu noka pa ho te meu po mun tina lunga in an ru mani ber zanala ni boxi awangin nu naw le me chia le dar te chu lalmua la ven ri mai chuan rota an hun ton mak tak chuan eng ang takin nge ala sop zui le don ti mol chu an ngai tu alo theilo an ril ruwa han fim deuh nu chuan valu pa le pasal tha te chu an han in rona man moalal do sanga kholama tlan tur an in ruwa ta tlangwal pasari te chu an liam thuaya an khua a in hlat lutuk lo awangin atuk lama zong sang lura te po an ron thleng man tura ngai ani heti mek lai hian lal sai ji ka te chung kwa le upamin pathum te po ngopui cha takara hruai luan nia an mani mantu pasal tha te la an mi hriat chian ber chu pasal tha thangbu ka bak chu an om si lo lal sai ji ka ero lal ani na ba ka mi hring huai sen ani awangin ral ho la ka chuan ange uta an mani mantu te zinga poi rual le an pasal tha mel chezet te awang chuan an ma ero aeng don lo ti hailo poi pasal tha chuan a fanu duat chongpui mo chu anger chur renga chol mi alova khochak an pan pui lui tlat chuan amak ti po ati zual hle a mun pakhata an chol pui zoka chulai vel chu triau nai ngopui kar ni to in a hria a ma se reichol lovin zanlai pel to a khochak hoi bokin an kal pui le a akal theilo deuh afa te zinga nau pang deuh ta chu poi tlangwal te la chuan an hlap tre le rong thina khowar dona meu zong chongpui te nu fa po an chau to hle a chongpui le anu hian anau te pathum nau pangte te chu an chom nak zan khua to a niluin khua aron chuan chuaka chutia kola en chian to nu a khua an han chuan ta a chuan upamin pathum te lungai na chu azual takher mai helai an lu pui na ram hi triau lui pui tai to tak ani ti an hrethiam to a an lal meu poin hliama tornual to awangin beisei na po anei chauta an chau tong khong po poi tilovin ral ho la chuan an la khal kal lui nguta thangbu kalai na kha to kin avau ol lo tuk chuan bar ma hretin khopa khatan luta helai lu sei khuwa hi triau hrul maya om alo ni in po zado na tamani lal muala anin chailu lai chuan mi puite chu an ho dura in ti na tangin an ron chim chuak thom chu chong puite chung kwa le mualkil upa pathum te tan chuan rimoi takani lo hle lal mual lai taka thing phun thua chuan an ni chu an ngong thing tum si khopa chi pinan thunga chutiang e ma in riam na nun rong an to ta ka zong lal nu meu po atrap zoya chong pui phei chu an kal kong tluan in sang lura ming lamin atrap to bok nen a chau tak zet to a pa ber lal sai ji kamita po mittuya tling kal to amual kil pathum te po an mittui anam zoya elai khop tu lal hi an nam pui ngei
lusei lal zasuaka ani ti po an hai to der silo pasal tha te chu lal ina an lu nuwa lal suaka nge chu aron chuak chur chura zan lama azu puirui lakai chu chuan amit meng thip zat chu atirap om zual hle a lal mual laya aron lu chu amual kil ten anron zui sung sunga chong pui pa bula aron kun zui ngal chu zu thing rim nen than rim nen anel om lo zual hle ome lal sai ji ka chu asama tha min ahan kek dak lopa avai bel don thai ke rupa chuan tun hi phuba kalak bultran na aile kalani ti hi shero khai zaloya tumpang chal ka kum khan lau do sanga chuan ka che sual rem changa la in mi a not chuaka ka khuai ro chua san mai langin lau do sanga la ka phubala ka chak na hian min urna hle to ni kan chuti la in nang hian lau do sanga chu ai khan na ilo pha pu ani oma ifanula chu akho pasal tha son chashin sang lura laka hlan ka tu me iti vei rola ni lom ni athin rim lutuk chu akhur luka chema chu anga chongpui pa chu asat vak mai to do ne moti tur ani hial to alu athin nur nuwa chongpui pa bok chu mai si deu tho in ahan en le runa longai takro khai e ifanu chuam ngai hi poi nam pasal tha be muka me atan ka pe anga nang le inu pui fanau te hi kalal sala in omang imual kil te po hi kamual kil te zinga sum nei deu ten salatan antlananga an mahun chu khiang zola hian an thi thlengat na tho ani to mai ei hi ila ka zangai na kalan tir thei sang berani ti hrialangin aba kaliam zangai na dang mindilani zongin ifa te lu hi kaladonani ati zui le chura mual sir lampani na kalle nula alu ka puisang para ading talua chu ami te au hum thomina zuita a bana han vai zui le zuktia mi pui te chuan re duka chapole in lavei taka athu soipor kual vel thom chu chong pui te chung kuale an mual kil pathum te tan ngai thla ka nuam hau lo hemini tuk thuan bar kham vele hian an khopa pulai tu mate pa falu chu an lam thum zui dura akar laka an ni ho chu mi pui zinga adu du chuan mol kengin an ron vazot zota chong pui ero be mukachan ani awangin kutan thlang mai ngamlo ani ti lo lalnu le nau pang ho te phei chu thidang thak khopin an soisa mualkil upamin zinga pakhat triala pa po biak tlang manglo thlenga a om thlengin an soisa tlailama milu po sala man khai to nuwa ero lalmual chaklam thingso phun hual vek chunga an khunga an mani veng tu atan tlangwal som an ding na la zanlama po lalsuwa ka chuan poi pasal tha be mukale akho pasal tha khau ber lonita thangbu ka te tan no puya choya lalina zan khuwa deu tho an hne na loma an chai thom chu mitang te tan chuan angai nom lo kher ome atuk nilulan rual vela ron thleng sang lura chuan chong pui pa khuwa mei khuzamin abo chu a oi lo lek zoka lamkal te khan an khuwa chu khoram mai achang nge don an riat thu soima se ala oi thelo khania ma se khochung aron ra ma hotin engkim fiana chu muwa a mel riat le a thian tha chong pui pa kho pasal tha te aron mu chu a mel adang hal vek thei hiala ani khiang bela le sang lu ta tela in beidon mel zatin thil omdan an lo hril thuaya an khopa pulai tu mate pa fa an tha nuwa fingver vek taka an chet dante an khuan hal nuwa lal chung kuale mualkil pathum te an hruai bodan te chu an soilo thei silo mualkil then khat an hruai velo te ka atangin an lakaral ronche te chu poi pasal thamak sak takle lusei pasal tha thangbu ka te an ni thu a hre thuaya thangbu ka minga han ria chu sang lura thina tangngal et hlea amiron hruai pasal tha beluaya thinrim la ameng sen ngal ruma tualaya nu naule
tarle me chia te lo ria khom top mel chuan a thin rim na a urna zual hle pasal tha lu ta le bela te chuan engtia malak chi nge ni ang ti te chu akuta anda thu an soya sang lura poin lal khosa ta chuan chet aron la le tanta chia ti chu a hai haulo pasal tha kol hema po aladam nge ni a hriat thu a soi sapa chong pui ta chung kwa le mual kil te chu dama chan man ngei po atum ru hle man mo in ro an han rel zung zunga bela le sang lu ta te chuan an ni po atu emo zok zok chu an tho ngei angai don thu an soi ngata ma se sang lu ra chuan an ni chu an khomi pui te chu san lo turin an ti zui thu ya mi pui te hi an ven tlat lo chuan sapui hialin khua aron velang ti mol chu a lo om to si an khotlang wal panga abi kin ral rama po che buai lo tur te ero a hruai don thu a soya an ni ba ka hian an khua atanga a hruai a thian pa za chola te pasal tha bel luai anen an koi te mi pasari nen an va in mi som panga chu thokila ti chu a rel dan ani lal sai ji ka kho pasal tha te hian khorun tham chualo lo chu chak hle ma se an hun ton heti hian isia hei wang hian sang lura ro rel chu an phe son sak hre si tuk thuan bar khama sang lura le a koi te po ral ho nu ma zuin khochak hoin an chuaka kholamalo om pasal tha te le tlangwal te po in me chia le nu naw te chu him taka ven tumin an khoram to chu an veng zuita ani sapui kol ai po a lo om to sang lura chuan an ma zona eng po lo om se chua atum to lo zana ni emo chuna ni emo hunin alaka omzia anei to lova kalkonga po buk suala zanria faisa chumbuai ngai lovin ti in vaimim charbak apailo akoi te po in an ho tu pa chu thlop zo antum hle veka antuman chiang ang pokin an che dan tur po hril non ngai tur anom lo nilenga an kal nuwa an nu ma ta chuan khochak hoya tangin chimlam hret apan tian muwa luite nar dai duk nuaya muam da jave an chol zoketi lo chu atlanin an tlana ni ber khotlai lam to nuaya an ral maya tlang dung kal rui chu an muwa chu tlang dung chip taka tlang pong deuh bik chunga khua chu chiang takin an muta sang lura chuan chu khua chu triau hnai ani to awangin lusei khua ani po aring to lova ma sen han nai ta ka zong poi khua ani lo ti chu an hre thei ta chula antan ol samte mual pong lai berazol buk bokovung awang chuan poi khua ani lo ti an chiana poi ho ta chuan zol buk an nei ngai lo ti chu hril hriat chop ngai anom lo chu tlang dung bul thu ta tanga zo pang an han kai ta chu an tha aza hlea reilo te a chu khodai vokong trum kar ralok chu an kai ta ma se dai nai chin chu kham sang lo tak mauton za ve om la khian alo hual mupa chung kham kar mun khata chuan khua ami te fe kalvel na leilon thingpum lian tak tak hi ain kham kho thazuya avon banatan ropum tron khom an man te chu atliang lea thingpum te chu rabi tuk chho vekani bok za chola le belluaya te chuan sang lura chu an ron fin vuta ane na chuan thingpum le do chunglama chuan ralven buk a om ngeya an hriat thu an soisap sapa sang lura ero alo zam lo na samaya chung te mai zong an bum phiar tur thu alo hril mia an du chena an fia to awangin an tolet leria mual to pa thleng tha to lovin atlak lam korkar mun cheng chelama an tolut ta diaka korkara te chun tom mun an han khuara antum aru tang bok nen hun po rial lovazan lama khuwa hi chian antum bera thil pakhatero an hria tanga ya chu engdang ni lovin he khuwa hi lalsuwa ka khuwa nge ani em ti chuani chu zo na chan na tur chu sang lura kova na ania sang lura chuan khothim rualin a thian pa za chola hruain khodai hnai thing leile
avel chu an han chian non le ngata thingpum lei in nga na lai mun rem la chu chualama an hersana kho chualam takakor ron kal tha chuan valu an tumta an be sei angzel in chulai kor chu kho chu nga tanga ron kal ania lo fing za ve vel lek an va chho nuwa khodai chualam mun cheng chezet kara an luta ma se helama hian ralveng an lo oma ni ho chuan kho chua dai mun chu thing bukara thang te do in an lo veng tlat ti chu an reta za chola be dong chuan a chimlam zela helle a han rota ranglura ero in ralveng ta chu engkim chan na tura angai ngut mai si khalai korkam thang bukara khan min lo ngak langin khinglai thingzar kar thang te chunga thu te khi ka han chian ta nge ti le chua chowa rualta marlam sheta a hel nuwa dai naya lungpui lo tolu nuaya chuan a han vak luta chulaya tanga lungpui chunga loading mi pani te a ve zui chat chu a zeikher mai pakhat jok jun ram thiar tur ron chuk zau chu lungpui nuai dum chiau pura chuan alu alo nem pil man dera chu pa au chuak thei si lo tal buai chu a rok hruya cha sakrang hle a thian pa chuan a ron thlek vuta hemi te pani ti a hian he khua hilal suak a khua ngei anila afia vekto chu pa ngai tha chi lo chuan a thian pa chu a ron awa chan na mu lo awangin angai chu a thalo hle maya chutia abuai hle to lai chuan sang lura poin ami tha ruang chu abul loka lungtum chunga chuan a pong chu ngatin lungtum vekin a chu sop veka athi sen te chu lungpui panga te khan atatin a hrut pheize zuya ama berla chu kho chung lal mual hrula alu zui zawa atum na chu tlol mai mai chi ani to hau lo sang lura chuan kho chung omdan engkim achian man veka ami tha ven pui pa point a thiana thom re zui tlok tlok chu abuai pha tak zet to zolbuk lama atlan hlan chuan sang lura po alu na nga ya alut bo le then to za cholan alo nga na mun a thlen le chuan kho chung chu buai to mep takan ni kho chung lam thlir pa zelin an tola kham nuai an zuklu meu chuan khiang zol khotlang wal te chu mei cher nen an ral veng ruang lo le dreng bi chuan an ding ther fuka ruang an han bel chian ta ka zong sapui ani sapui helai hi zong kha chena ta sapui lu kha na ni ti la kan ria tun tuma sapui lo tla hian mishing thisen adu ta hle hi mak zonga makte hoinge i han in sang pingi langin lal zasu ka khotuala che thongam sapui lu chu thim trin ma nge in i han vodu vek teng u khai tiao pol te orol chu akhok roya chu ngai chu sang lu ra du dan ania sang lu ra hian mi pa te chu nu nau te mu lo na lai khopo na in sa sen ji mai chu adu dan berani tlatani aruang cha cha in ngong anei lian bok nen lal zasu ka khopa ho tele tlangwal zong chulal muala anin hor mupa ruang chu apumin changma se sapui mol chu akal hlat ma nge ya zim hlum man nge chu andu dan ani tlat lal zasu ka po alu ka puya aron meng por fuapa apasal tha te hne na chuan aeng aya nge ni in thiana phuba chu in han lak thuai mai lovang ni lal suaka lusei kholal op chinalal ming thapa hian akhua tu te nun na ma hi sapui emo ral kuta emo ka thla don lo tila a hretu in ninga ye khiangzol pasal tha te u thok ula chu sapui vun chu valip dar leu te u khai ke ma nge hian in chevel chu khoda ya tangin karon thlir don chewani ti in a au ku ka tlangwal te chu ho in anin koi chuak ruya mi puite po an boruak danglam taka wang chuan tu ma muzui ngam le mani in lama om zui thei an om lo an lal zasua ka ho mevin kho chuan chualam kham ko wa mei pui chepin an bor luaya an hnuai mual in kho thamual le
perkar vela an pasal thate mei cherne na an in chida thua chu an thlir thua pa alo phur fal deuh te phei chuan mi puite zinga khuang le saki te keng chuakin an pasal thate sapui zim tura thok mek chu an lo thom chil dura ma se an kho pasal thate hian enge an to don an reng lo lal ina salalu ta chongpui nu le pa te po an fa te ku kho min kil khata an tom dang baya chongpui la poi pasal tha be mukan hemini chia hian kho chak lama aliam puya wangin an lungai na azual tak mewa abi kin chongpui nu phei chuan pa ber chu trapin a en khiawa sanglu rameu poin an tan na khuwa lal zasua ka khuwa hi aron mutheya arin lo thu asoi hiala chongpui pa eroin ngak ram turin afui so sawa sanglu ra chu pasal thadang lam tak ani na aron lan vatarin thu ina nema ma se ama ngei po hian beidon na lian takaneya helai ram kho chak ep trieu ral to pa om he khuwa hi chu kalpo harsa tak khuwa ani zia a hrechiang riautlat chuti ani chuan anupui ang hian abeidong hle tinani a hero ati la narem silo heti lai hian an be sei aya ma an mak pahual aron thlenga hetlang wal hian indo na hi amor aron bog don ti hrengat selazong an valom do em lal khosa ta khuwa zuang zol kho pasal thate an kim khata an khotlang wal te zinga akha uzual te po an koi kim hle kholam chu ven ngai lova in ngai an nia tuna an khotlang wal ring ru se chi buai tu sapui hi hemizan nga ta tha ngei ba khi ngai tu an nei to lo an kho pasal tha thang bu ka le kol hemata chuan rowan rela koi nia in koi san chu tha in an ria an be se ang nge in sapui nu ma nge ni alang chu an chui phur le a an valu pa mai ni lo pasal tha te hian an koi te hi an nor na tak zet to mun pakhata thang bu ka chu ading hang mu ka ring zet avin amei cher chu an nuailama akoi te lu chunga avai trek ura an hena chuan hetianga mishing thisen hial be sayaron thok he sapui hi asual rong bolman kan peturani pasal thanga khuwa lalsa ta kho pasal thate min zalo dan em la heti hiania sapui huai reng in ran aya mishing ase masak to hi zongin alununga kaliam tir mai ngai la anilo thian teu lalsa ta khomi sang wal rual in ningai lom ni keizuang zol kho pasal tha hian sapui mai chu ka chayanga asang vun chu ka potlip don ti hi ka soilo ke tina autrial ruya ama aya u to pasal tha kol hema po au na sa hlea ani point sapui mai pot ngam ngei turin akoi te chu ashil all lo lenglen hun apel to mai baka zanlai akai naya chuti chungchuan an khomi puiten daya mei pui chepa an ron thlir thup chu pasal tharual te chuan an mu mai lo anni mi puite mu lai nge ya huai sen ta ka han chet vel mo chu an thil chak berania he hun ngai hi rol thar rual te po in an hun nga fak ngei mi puite zinga an ngai warung thon ruk ten an lo en reng laia han in ti huai vel tluka chak chu an nei mi alo mual rem laia thang bu ka koi te an in pal thlenga atlak lam zela tanga ve tu pasal tha kol hema koi te po an sapui nu ma mu te hualin an in hot buk sot le hema chuan a hnuai mai sadai e karvel lo bel le hluo chu amei cherlek niamin a han kun le ngura aron hoi chuale chuan abulakal amirin papani te na chuan an kal khan lam chu sapui lu na lai nia a riat thu a soi sup chung nu ma te chu an ni po chuan an ron kun chil vata sapui niak te chuan mar lam mual in khorem lam chu apan ti po an hai bik lo heti ani chuan chua chong lam atanga ron nor tu buka te ho khan an ron le hual phadon in an ria an thlang mual in kho tha top lam
lui te luan kual na laya chuan anin zim pui nge yarin na po an nei heng nu ma zong zong ero sang lura nu chia asiam chopania sang lura hian helai mual rem lai le mau mun le akara thing din phau na lai hi in beina munatan athang tlat chuwang chuan helai mual in kho oi nuam tok tak karvel mau mun bit tak na laya hian nu ma anu chia zar zara heng anu manu chia na lai ron pan hian amidu hemale thangbu ka tenge chu anron nai thata chia renga an thom po hi sang lura te za chola le zik hanga te chuan an lo man phatoa an koi rual mi som pani te po tu na hian mau mun in zarui kara thingkung ler lam zar bukara antom thiap toni in beina makle dang lam zan lai kai vele a tran ngal tura ruat lo khun chu alo nai ta le a an mi chan te la in sapui zim thoin an ron thoksi muam da chan vele ka sang lura hun ruat aron thlenga trum thum chu thal fang thlok vung fuwa thom hriat tura om ta chung thal fang ta chuan zuang zol khotlang wal pathum chu fu zetin athil eu zok zoka an thi tur chal chang shokri bor thom chu an thian te chuan an bor thlangal huka an zinga chin la thiam rual lo tak rol thar te chuan sapuya ron cheta ngain an zam na satamaya an ho tu pa hema chu kovin an rak ta teng tunga hemaron thleng thla ero aphuna samaya an naute ruanga nu ma chu sapui nu ma animal silo pakhat lo la thilo chu a hanchel vuta chu pa chuan engma soi hlei thei lovin an thlang lam chu ako khurdar dara emaron ding nul chu ameng tang na satamaya akoi te mei cher lo la chi da fur po chu nor lumrang turina rilta a chuti pa chuan aralan ni tlat mai kati thian teu kan chaklama rang taka kan tolanga ye atita a ma sen han tol tran chi atia an be seilo na lama tangin thalfanga ron sur thota chumi nu lam zong natur khek thom bak thom dang hriat tur aom talo muntina akoi te hlau thlabar tlan kokal nuai chu thunun zo an har to le a an mei cheran nor lum vek to si awangin tu ma in an malaman muthui thei der silo a then ram lama an tlana a then kholama an tlan mau mun bitchut kara anin ham buai thom chu thom ngai nom ani hau lo chutia an phili buai hle lai chuan hema point kholama tlan turin aron autur tura ma se athu puilak chu sebo nu ase kongkhar ang chawani to ama ngei po in pal buai nok chungin kholam zo pang chowa atlan suzuk zuka abul naya akoi te zinga a au thom sia a alam panaron tlan sham te po na thel rabri sun chungin anron tlan supa chuti lai tak chuan khoi lama tanga lokal nge an hriat thei si lo thalfang bok kha aron sur le thota chuti rual chia chuan an koi rual zinga som don ta chu an thal le ta hola chu meu zong hema thin rim ti zual tu ani chiang hle a hema hian ral ho te hi tho ni an ron chen na hian an om na lai om aman thiam ngal chat boka rang takin abulala tlan mek te chu ahan aw tuara ral ho te chu chunglama an om ngei ti thu po ring takin a aw puya chu vele tom mun zongin an han in sang pi nga an tom mek na mau kar chunglama thingzar duai te chu an chobi na sahlom le a ma se a thenin an thalfang te ruain thalngulan kuai fara tuna hian an zinga mi somni don an thi der to awangin hematan aladam te chu an chet dan tur a hril fia hle an ngai to ma se chunglam thingzar kar vela an mit an len hle lai chuan an khodai zon chho chaklama tang chuan mau te chu aron puak thata uar thom an hre thuta chu thom meu zong sai chalin du tok maya mau mun apal dar ang chi mai ni in an hria lepo ti ma in
an chak lokatang chuan mau fei aron thlok thata puata an tom hun kara mau fei aron thlok lut ta zuai a chuan an tan invent man ngai na a omlo hemangei po akam sir ding lam thler ke thlahok khopin mau fei riam zetin aron thoya tun trum meu zong athi teu ber tuma tong ve ta chu atha akhur na sakher mai akoi te chu avin kolama tlan turin a han rila ral ho te chuan an ron chung tlak le tatlat ti chu a ril ol lo an tom na thewa tanga ala tho thei te chu an han wak chho ngal huka chuti hun tak lo chang tu sang lura ta ne ro rem chang an pe fu ting ani tamai an chaklama tanga mau tam feron uai pok thatuar tu chuan azo na ron tlan chho mi panga lai te chu aron trum chil ta mia le ron thlen meu chuan chung mi panga telu an ban le an bop te chu aleng nol ani ber sang lura nung chi aron tlan thleng thlazui le chia a thian te chu zi khang le za chola te koina nuaya mau fei malamalek chungin an ron thleng zui zata anni hovin sir ton atanga ron thok chote an han nor fu chu an thomara phlak tak meu hema meu po puan ven tlanuai ko pa man mo in chualam kham panga akai pheya abulala zui tu mi panga chi ate chu ari po in abe thangam tolo muntina patling na tuar tre ruai te thom chu khodaya lo ngai chang tu mi puita chuan khuruna sajat chungin an thira chulam la chu mai cher pakhan ma adet lo na lam an kho mar choi lam ani tlat mai boxi thok le khata an thom chu re aduka heng an thop rap thak tak lo ral hriat tu pasal tha thang bu kale akoi tela makti takin helama hian an ron in pal thleng ta rama mau mun kar an ron thleng chi azong muntina an thian hemakoi te ruang lo let phung chu an ron muwa an taksa a riam thak na nu te chu arap thak an tikher mai an ho tu pa ber hemala mutur alo om lofa elamakal te hi an vain mi som nga vel kha an ni ti pon haider silo mau mun in zar rui chu thisen thang huam rim hian abo uap chura an thian te that vak tu tela koilam mi nge an ni ti po hriat lovin heng lai a hian an lo om der silo heti mek lai hian hema poin an kho choi tu mar chaklam seta kham ko chu alon kai rama khodaya a han kai ta ram chu akhur chene le toa mi puita chuan an ni panga lo kai hlol chu makti in an lo bor ngal huka hema ero in rang taka an khua chu chua san vek angai thu asoi ta maya mi puita zinga then khat chu lal in lama an tlan thuaya lal le upa te poin an sapui zim chu ngai changin lal ina zu pui an lo la lem tui hle a ma se patling pangalai te ron boklu rok te mel chuan an in lak ve na le an lo in hot por vel lai chu aron thong chi ai veka an zinga pakhatin thil om dan a han soi china phei chuan lalsa ta mang ang chu ading luaya a o te chu akhur na sa in akut te chu akhur loka lalnu le atu te zong po akai tho ngal vek tual lama mi puizi hut te po hlavin mani in lama an tlan hong sunga an nei ro tha te kho min lal muala an ron pung zui le ta dura hema po lal in lama atlan thuaya kholama la om tlangwal te po kho khan veng tura let le ngam tuma anom lo hema chuan huai sen na renga nei to lo ti hriat takin ameng khup dui towa an lal khosa ta ma a chuan a in thup zo to ngang lo o khur luk chung hian lalpa koilam ral nge ron che ti chu shelo ma ilangin bumna thanga kan ok ta ti ero ka hriani ral ron thom te hi leya na thel zat maya taman ni in ka hria heng ho tela ka zong bu kolame po hi ading zo donin ka hretalo man mo in khodai chim lama tlan ta ilangin bu kale akoi te chun min ron fin huna heng ral te hi lo eplet an ngam om ta chau donin ka hria
atiloi ruta lalsa ta chuan atu le fa te chu atur zui zata a upa te po an nu pui fanau te nen thok chuang ngal turin ashilta ma se heti hun lai khovar nai lam to a hian thangbu ka au thom hria in pathen khat an ron tlan thleng le a chung pa ho te chuan bu ka chuan an kho mar dai nai taka ral ho te chu an normek thu an ron soita chuta meu phei chuan lalsa ta chu aman mo zual hle a hema poin a thei angin tlangwal a khom vele ta rama an vain mi somli vel nen dailam an han pan ta chu an zam sa to nen an phur lo hle a an rin ang chin bu kale a koi mi som nga po tling to lo te natuar tre thom an hrazui zata bu ka te ho hian dai nai vok kong trum an ron kai to a an hnung maya ral ho te poin an ron nor na hle ti chu hai rual ani lo hema chuan a koi te chu a han tur vuta dai kong trum an pel hlot tia bu kale a koi te ron tlan semek chu an tok ta a bu ka chuan ngoi te soilai apa ral ho te hi kan nor le don in alang lo ve ka koi za ve don te chu tui kum kor kama khuan an tluwa ke ni la hliam tok lo varam kan om to lo ral ho te hian an ming le khuala an chal du der lova hetiang shimaral rel thiam pasal thala khoya valatong ngai sui laiapa kan mi te chu lal chopin kan suan chu watanga ya chuti tur po chuan hun kan la nei ange moti chu ngai tu thamani hi maye ati tham chala asoi ang chin bu kanak dinglam chu athler pe funga abulala ron kai sham akoi te po thisen bual de uzei zui ve kan ni hlom ema chuan ho te khai ko mar loi venga khian lo chang le ilangin khilaya tang khi chuan ral ho te hi tu te nge an ni kan chian man o ma sin kan mi te chu lal hovin kho chim loi lama ka tan tira tlangwal koi thum te chu an mani veng turin ka kal tirani ti na lo changa an rot angin khodai mar in din na chin mun veng lama lo chan le phot chu an tuma hetian ti mai lo chuan an lal le an mi te tlan chuak mek chu ral ho te hian an phak vat don ti hi an ngai tu na ni ya heti rual hian an ni pani hian ral ho te hi an ngam lo hle ti hi an pom ti po alanga lalle mi puite an phatur lo ti khotlai shat hi an tum deuh chau to ti po alanga ni zuang zol khomi puite chuan an pasal tha pani te a rin na an nga na chu abo zo to a an lal khosa ta po in an pasal tha pani le a khotlangwal rual za chuang lai te chu rin na reng anei to lo khochim daya anu pui fanau te le ami te nen anin hot bor lui chu thom mak takin aron thonga chula an tan hai rual changlo an pasal tha le an koi te natur tre thom bok ani le ta chu mai ani lo an khomar in tin mai chu mei puin atuam al zuai zuaya chung mei eng sen room kara an kho pasal tha te le an koi te tlan kokal nuai chu an zuk mu phareng mai si lal khosa ta hlaulu tuk chuan amual kil te chu tlan thuai turin ashila ami te poin changche bung borin an zui ngal ruya heti lai hian mak takin hemale bu ka te la in an kho mar dai in som chuang kang ta phut chu makan ti hle a ral ho te la an mel mu tu rom lo chung ina om te kang natur tre thom le in kang thum vung thom chu an benga cham hlen turani don khop hema chuan phok zetameng kur chungin bu ka chu aron pan vuta heng ral ho te hian toitora muro te chu khua a hian an ron per kain me an ron chu ani in alanga khodai ngot kan melaya an bum na thanga min phiok le thin hian kan nauterin hial min hlotir tamang don lovekati lalmual lama tol thuai langin khilai achina khizong thi huama kan lo nor angai ta in ka hria e atiloi ruta abeidong trong to chuan bu ka po ati zuai ngal ruya asoi ang nge in thok le khata
chung lama toy tomu vam sen ham mai ron thlok de chho zui chu an thlir chho ta huanga chu vele chak thei ang berin an tol zui huka lalmuala tran kho le ram tuma an han tlan kir thom chu a kho kang thom nen a in me phian khodai tlak lama sang lura te ho po an chet na hlotling zet ngai changin an tom fel le thiap to an zinga hian hliam tok chu pani khat bak an la om lo chung mi te po chu na tak an ni lo awangin an vaya la che thei an ni in an in ria chuta chi a chuan sang lura chuan tlak lama tangin an nor to don ti thu chu aron soi zui tangel ngel maya lal khosa ta khuwa hi atlak lam veng a in zar thui hle a helam in zat hi veng dang zong bel khom a in an tam tlat chu ria in sang lura hian helama tanga chet lak hi atum bera chumi pialama an tam lo hle awangin in sang be chan tur tam na lam hi athlan angai renga ama nge chuan ma ruain in sang kom ka ra luta akoi te poin a marual phak chat satin an thlop zui zata lalmual an kai don chia tia lalmuala lo la tom khom hemale bu ka te ho an vain mi somnga om vela tam te chu an han bi thlapota chuta lal in huala upa te in ding kom kara an han luta a then lal ina a then mual veng thler chim lama lal mual huala an han in zar phar chu an tan po a hlo om ta hle mai ma se hei hi sang lura ral pui rel ania hemale bu ka te zam ngai tu na phim to lo hi sang lura hian olsam takat ne a tha hi atum to hle ni a tho khan na tan ti in komkar sang atangin thalfang an han chu avung le fuwa in kangkar atanga thalfang ron thlok zok te lo chuan a zon chu bu ka ta thian dun tan lo man fu man ani tangang lo an le hoi chau mo tia rol thar lian thel thol rang lura aron in lana a chem tum vai zok pa a fei pui aron hol phei tatak taka chuan thisen a per chuai tamaya sang lura hian lalmual hi chua hoin atan thla lalmual lai vel a thleng chi atia chimle chaklama tangin midang te kha anron thok zuita chuta me uzong alaya zuang zol kho pasal thale an koi te chu an sor jim ngal to ka mani khoping chal chunga me pui eng sen rui nuaya an in pong sam ta chu rap thla takani abi kin sang lura mo chu pasal tha pani te chuan tha ma sakan tum hlea ma se anni ayatle ma zo laldo sanga khotlang walta hian omzenei taka anron nor ra tha an seng tran tlat sang lura mazon kole duak thin kara hemachu aron thok pheya sang lura poin ama ading mi pathum telu chu asa tril thut rualin aron zuang thleng ngal chu anita hemachuan nangmo naw cha haile idi zo lai chungi ka hruai lai nu zui aron thok ini ti zong thelo kila kalo le chan tur cheniale tin aw ngal tuara ma se ain so sa thang khok chu a oma fei pui ron bur ngal vo chuan atop aron khar ta tlat akale nara thisen phuan aron so ngal bu chungin a thing thi ropa sang lura poin a mai si deuh thoin aron kuidak zui lop ilei khaveng tharo kati ngai khamo ka chongpui kalpui tu telu chu ka zuadon lo ti i hre to nge yang mo chu opor riam zet chu hema chuan a hre phamang to in alang lofa sang lura poin a ngonga avai ngal popa heti lai hian za chola le zi khanga te po an koi te nen tlem zong mani se an lo chena to hle a lal khosa ta khotlang wal te hi an zam sa tlat to awangin du anga che thei anom to der lo za chola chuan amaron bo tu pakhat chu abul mai in kangkara chuan a han bin lu thuaya mei alina tuam hlup chunga chu paron tlan chuak chu ate na sangang mai athupek anga komkar chimlam in la kang lo kara tompil to an koi te po anron thokle haka sang lura ral rel ang chi azelin in la kang lo thimlam zela an tolle thina wangin thangbu ka ache hlei thei der silo sang lura tlan let po in anni ho chu afin chho to a
tuna hian thangbu ka hian mi som ni chuang or bak a koi to lo ti po an ria sanglu ra po in ral pui a han rel zui zata tuna chuan thangbu ka le a koi te pan lam zolbuk tlang lama an thok chho ta thunga thangbu ka le a koi te ero in an ngam lo an tong ti ria in kho chua dai an lo lut to a ma se dai mun kara sanglu ra nge chuan azuk nang ching masata pera sanglu ra cha zui mia chuan komkar rang afang per maya aluna komkar tina tangana tur tre thom ron chuak rong thin chu an ne na hla do ani mek to thangbu ka ero dai chim shula ala tlan che chona samaya akoi te ero du thal maya chinan ni zuya wangin him taka ama ron zui thei anom lo relo te alal khosa ta kho chua dai tual tina lubung te ban bung le bob bung ta chu atla ko kal tanula thisen luang sen ze zui ta chu ko eng rui to nuaya alet pheng phung mai thangbu ka po khur zoi chungin a hliam tor a bek pe dur tuai pul chungin atlan bai suya an lalte liam na lam an kho chim dai liama alum thabuan buana anung loka do sanga khomi huai rual tele lal sai ji ka khotlang wal te po an ron thlenga thangbu kalum thathom po an ron hreman le tlat sanglu ra chuan khaile lal khosa ta khuwa chu tluta kamizon te ero an ni chuan an la hruai bo cheu mai ti la kan chian ta sia kan heti tak sia zong in chem chuana hun hi ala to mai lo ti kan riang chumo a han ti sapa za chola le ji khanga te chu an mi tha te thisen lakai nuai chungin an ron then tha a naw te chu hliam to awanga kal zui theilo tur an omem ti chu an han chian ta thuaya an naw te ero a hliam tok zok te chu apor pora an lo la tanga an ho tu pa ranglu ra ro thap na hu hang chuan an mani a huai sen na le tor chelna alo siam sak tlat to thangbu kalum thak na lama chuan an thok thale huka chulai mual to paluite an zuklu lai chuan thangbu ka thisen tla te po an zuk nga la thangbu ka hian chimlam zel trieu lui pui lam apan tian muwa anu matina te chuan a thisen thru na nu alang zai zuya lo fing za velek an chui chautia lal khosa tale ami te kalna nu ma in anu ma chu aron fina chuti ani chuan an ni ho hian tum mun fel tak nein an panding ti chu alang ta a ranglura ero in nu naw ne na in koi lal khosa tale a koi te chu an kal so don lo tia hre thuaya an koi te chu engemo chen chol puia an pum te chu no puar le ri chu tha in a hreta a an chaklui te kaman kaya chulai muna chuan an mim char pai te chu ein tuite an dotin an thlan dai taria pasal tharual mi som panga an lakim veka liam tok lowero an om to meulo pasal thaji khanga po abeng ape wai dur maya angal vun te po a hik ten tuna ranglu ra meu po a om le nungzang a hliam nuala a mela ero chau mel bu tura omlo tiang bokin hliam nei vek to ma se an ho tu pa mel le mi zia in anor kol em veka antum an la hlen lo awangin tu ma chol tum mel pu po anom lo ranglu ra tho chuak chuan malama pan zui ngata akoi te poin akai za an ron veng ngal chat lui pakhatan kan le nuwa mual in kho zuyan kaya chuta tangin tlang pakhat sang vaklova an kai le a chu tlang chu nu ma ta chuan a chim lam zo pang tha aliam sana chakta ka chulai tlang panga an liam lai chuan thoman hreta thuta rang takin kho chuan tur mi pani te chu thingan kaya an ron chuk le rang hle mai sang lu ra hne na chuan an hnuai mai zo pang thla top chu phai kuam zol rai du pani thu an soya apiaral nai tok taka chuan trieu lui pui chu aluang rui to ti thu chu an soita sang lu ra le za chola le pasal thaji khanga te chu an in beron thuaya hun khoral lovin phai zol chu an pan thlata aral maya trieu lui pui po chu an va po
adai du laya an kai lai chuan nilu poin van laya zarto an piana nulama atum khat nan triau lui pui poi namte nen an indai dan na an han kan meu zong an hoi hera dang ta zaka sang lura poin chong pui kai tu lal khosa ta chopatha mangvek mai chu achak zual so an nu malandana lal khosa ta le thangbu ka te hian poi khuwa an tin zon ti an hretowa kal khan an hriu mai hian sang lura ngai tu na po ala hle ngopui dur thim rui an luta chuta tangin an chung mai tlang dung in kho zuya chuan an in chui kai ta chulai tlang dung chip chho chu amua la lo remin a in kho chho zuya mun tin chu ngopui hlim dup hian alo khu chho zuya thui pon kal le ma chuan sang lura ron hoile chuan akut aron phara zoi sap hian an mi ta chu an chak lok mual zol de ulaya chuan an om ti thu chu aron soita chu vele an thalngul kuain an kun niam ngal diaka ngopui nuai thel hun kar thing sang sang phe na an hanin sem dar ta chu an chevel azang khai ker mai nai tok takalu chia sang lura chuan lal khosa tale an mi te tom khom na lai venga lo ding tlangwal pakhat chu atom na thingbul kara arek lut nola tre khat po tre man lo kho paranga arek hlum ta der chu acha chuak zui le zat akoi te chuan ami tha ruang chu kor chhezeta an the lut nola chu ta tangin sang lura sir ton tona an ron lut zui chat chata reilo te a muntina ral veng te thitur na tur thom arita ruaya ral veng te hi an vain mi somni ati ralal le an mi te venga thok te khan ni sang lura chuan lal khosa tale akhua te lo chol na mual chu alut phei ngeu maya mi pui te hlau thlabar mel chu an lainat om zok hial mai asir to na birupa zela veng tu te poin thal fangan hollor fur toa sang lura poin amidu pakhat thangbu ka chu amit sirin azong ngal ngata ma se aral maya tom khom mi pui te zinga chuan thangbu ka chu amulofa khami singkhan an mi te hi in phen nan man atum ni ina hreta hiela chuta chia chun lal khosa tale ami te tom khur zoi chu pen som nga vela hla avalak chila chuta ring fiak por zathian lal khosa kongai pasal tha thangbu ka khao kahma a hian iron tir chuak lawani vai zongin imi te hi karon sam dona nang po ka zu don hau lo chati hi hero khai ti in a han auta lal khosa ta mang ang chu ameng tal topa abul maya om chong pui nu le pa tele chong pui nau te lom chu an mit tu sur zung suilian tak taka phuar tlat mani se an him don ta ti po an in ria mualkil pathum te po in an hun nga chu alo thleng mek ti chuan hai haulo chun zom le zel tur